Siguiente, pa asina nos por kontinuá ku nos tema di awe tardi, Autolesion, e kousa, e señal, kiko ta, kon pa yuda. Anto promé ku nos kontinuá ku nos tema i introdusí nos invitado, mi ke manda mi saludo tambe pa mi Regia Hans ku ta lagando nos sa akinan via di nos Página di Facebook e ta bisa un atardi i siman bendishoná pa Rena i nos oyentenan di prioridat. Dios bendishoná kada unu di nos rikamente. Felis atardi, felis siman mi regia. Ah, mi ta deseá bo tambe lo mehor de lo mehor i tambe mi ke manda un saludo pa Pale. Pale. Felis atardi pa abo, abo i famia ei banda. I tambe Oswald Virginia, Oti, felis atardi pa bo. Madeline Sambo, danki pa boso sintonia. I mi por laga atras, ha, mi kriaturanan, Jurena, Jurmairis, Ridaniel, Winster, felis atardi pa boso. Tambe Donald ku Renis Mutueel. Ah, danki pa boso sintonia. Mimi, felis atardi! Yes! Asina ta oyente, danki pa boso sintonia. Anto boso por sigui dialoga ku nos, manda bo mensahe pa nos. Ah, akinan, akinan Oswald, ha, Odi ta bisa nos, atama aki, ban pa bai. Si, klaro, klaro, Odi, nos ta ban pa bai. Ok, oyente, laga banda, laga nos banda nos tema djawe tardi pasobra nos tema ta un tema ku eigenlijk no ta wòrdu papiá hopi riba dje, sinembargo e ta un realidat, anto e ta sosodé hopi. Manera mi a menshoná aworati promé ku break, 17% di nos poblashon ta ta kon ta bisa nan ta praktiká e outolesion den nan bida. Nos ke rekomendá bo mesora tambe oyente pa buska bo material na Servisio Edukashon Garcelo pasobra nan tambe sigur sigur lo kontribuí pa yuda bo pasa dor di e prosesonan ku ta kontribuí na outolesion. Pero, pa nos por drenta nos tópiko, laga mi introdusí na boso nos invitado djawe tardi. Awe nos tin un maatschappelijk werkster i e tambe ta gezinsvoogd. Nos ta e e persona aki yama Sarah Jane Semeler. Felis atardi, señora Semeler. Danki pa ta ku nos awe tardi tratando e tema autolesion. Bon tardi señora, danki pa invita mi pa mi ta den studio awe pa duna algo di mi expertise lo mi ta asina anto pa dia ku e oyentenan. Sí, Sarah Jane parando ketu riba e autolesion, kousa, señal, kon pa yuda, mirando ku 17% di nos poblashon mundialmente ta pasa dor di esaki, anto nan ta bisa tambe konforme estadistika, for di aña 2009 tabata tin un oumento di 50%, ke men nos ta papiando aki praktikamente di 11 aña pasá, dus awor aki lo e ta lo e ta muchu mas haltu. Pasobra konforme e estudio na aña 2021, ku ta aña pasá ougùstùs, 17% di e poblashon, ke men ku ta basta. Ke men si bo bai ku e poblashon mundial, 17% e ta basta. Anto akinan den e revista e ta bisa bo, e ta duna bo diferente highlight ku dòkter Elmo Rodriguez a skibi. I ta bon pa nos ban na e promé pregunta, señora Sarah Jane. Outolesion, kiko ta eigenlijk? Eigenlijk autolesion, of na Holandes automutilatie, e palabra ta mas konosí pa mi. Automutilatie ta automutilatie of autolesion ta ora ku e persona ta hasi daño físiko na su mes kurpa. E no ta un, nan ta bisa ku e no ta un malesa mental, pero hopi bes ta hendenan ku tin problemanan ku nan no por deal kuné ta hasi esei. Wow. Anto parando ketu riba esaki mi ta puntra mi mes e ta e ta normal? Pasobra wak den e revista tambe ta bisa mesun kos ku e ta e akto di hasi bo mes daño físiko intenshonalmente. Awor parando ketu na esaki Sarah Jane wak mi haña un kòrtá onverwacht mes bo mes a kaba ya e ta nèt kontrali e hende ta. Hasi su mes doló. Ta kos normal? Bon, normal e no ta, pero hopi be e ta asina beschadig, nan ta asina, si, beschadig, nan a pasa tantu kos ku e doló ku nan ta kòrta nan kurpa eigenlijk ta tiki banda e luga, e doló emoshonal ku nan tin, ku nan no por deal kuné. Dus kompará ku esei, anto ta nan manera tambe di, pasobra hopi be nan no ta hasi e organisashon di mata nan kurpa. Pasobra esnan ke mata nan kurpa tin otro otro manera pa hasil'e, pero ta mas tantu manera un un gritu di yudansa e ta. Anto un manera pa nan mes tambe pa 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 deal ku e problema na un manera no sano, laga mi bisa asina. Deseo rei, pa mi por komprondé, nan tin un satisfakshon den e doló ku nan ta risibí? Mi por bisa, mi no ta por bisa un satisfakshon, pero ta nan manera di deal ku e problema den e momento ei. I nan nan ta haña un sorto di, ya, mi sa kon e palabra satisfakshon mesora. Alivio. Un manera pa nan deal ku e problema e momento ei. Wow. Ta un manera úniko. Hopi úniko, si. Si. Awor, señora Sarah-Jane, parando ketu riba esaki, ken ta eigenlijk e personanan ku tin e tendensia di pasa dor di esaki? Nos a papia di adolesensia, hende grandi, mucha, pasobra mi a komprendé, manera a wòrdu menshoná, Ta un forma di hendenan aki ta deal ku nan problema. Mi ta haña nos muchanan e hopinan den e aña di puberteit, e tienerjarennan, hopi be einan bo ta haña e muchanan, anto seki nos hopi ta mucha muhé, esei tambe un kos hopi opvallend, hopi mucha muhé, anto bo ta haña hende grandi tambe. Pero hopi bia bo ta den e muchanan ku ta den puberteit ku ta nan ku problema ku nan no por deal kuné òf andó di verwaarlozing, dus negligensia òf maltrato, diferente forma di maltrato. Anto nan no sa kon pa hasi e problema, papia over di e problema na un manera ku lo mester ta, anto nan ta kai den e sistema ei. Pasobra hopi bia nan ta hendenan ku emoshonalmente no ta stabil, nan no por deal bon ku nan emoshonnan. Akinan den e revista e ta mustra, e ta bisa kinan, bèrdat nan ta mustra un komportashon emoshonalmente instabil, impulsivo i imprevisto i nan ta pasa tambe den abuso ku a wòrdu molestiá òf ku ta sufri traumanan sikológiko. Awor, señora Sarah Jane, kiko nos por komprondé bou di emoshonalmente instabil? Un persona ta emocionalmente instabil ora cu e no por deal ta un manera responsabel cu su emocionnan. Por ehempel, un hende cu por deal bon cu su emocionnan ora un cos chikito pasa, e ta deal na un manera en verhouding cu loke e pasa den. Pero hende ku no por deal bon ku su emoshonnan, un kos chikitu ta pasa, pero e ta reageer hopi heftig riba e loke a pasa. Mesun kos ku nos ora un kos chikitu pasa nos reageer ta bisa chikitu na verhouding. Un hende ku no ta stabil ta reageer na un manera hopi grandi, pasobra e no por deal ku su emoshonnan. E ta su emoshonnan ta hopi instabil. By the way oyente, si abo tin pregunta, bo por hasi esaki libremente si bo tin bo komentario òf si abo ta un víktima di outolesion anto bo ke kompartí ku nos, sinti bo liber pa hasi esaki. I mesora tambe mi ke manda mi saludo pa Steven ku tambe ta den sintonia. Felis anochi Steven. I biniendo bèk, señora Sarah Jane. Kier men eigenlijk, si nos por comprende ori, un hende cu ta emocionalmente instabil ta echt un hende cu no por controla su emocionnan. Dus, ta e emocionnan ta control'é. Awor den e revista tambe ta menciona bo e personanan cu ta sufri trastornonan di stress post-traumatico, trastornonan di alimentacion of trastornonan di personalidad. Dus, parando ketu na e palabra grandinan aki den e revista, e ta hiba bo na pensa kiko nos por comprende e ora bou di stress. Pasobra stress ta nos tur tin. Anto tin moment, parando ketu riba e parti emocion, Bo sa rato rato bo por sali for di control. Sin embargo mi por comprende ke mester ta den balans. Pero bo parando ketu riba stress post. Alimentacion. Dus eetstoornis, de hendenan ku tin bulimia of ku nan ta kome muchu muchu hopi of ku hendenan ku juist no ta stop di kome pasobra nan ta henda mes muchu muchu gordo segun nan anto anto nan ta hasi nan mes kurpa daño pasobra nan ta haya nan muchu gordo of juist hende ku ta haya nan mes muchu flaku ta kome dus esei ta eigenlijk loke nan ta yama e trastorno di di alimentashon, anto trastorno di personalidat ta hendenan ku nan no nan no por deal ku nan mes personalidat, nan no tin un personalidat stabil. Dus nan por ta nan ora nan ku sierto problema nan ta deal segun e problema, no tin un personalidat stabil di nan mes. Nan por wòrdu hopi be hopi liye influensiá por ehèmpel. Awor mi a komprondé Locual cu ta wordo menciona cu eigenlijk hendenan cu problema emocional instabil ta ta practica autolesion. Nan por practica. Nan por, sorry. Nan por practica autolesion. Yori, esey ta un di e motibunan caba, pero lo mi ke bay bay tiki mas profundo toch. Pakico un hende ta practica autolesion. Dus aparte di locual cu ya nos a menciona, lo bay un poco den profundidad teori pakico adicional esaki hende ta hacié. Hopi nan no por deal, nan tin bastante capacidad, dus nan no por deal na un manera bon cu nan problemanan. Ok. Of tambe bo por haña cu nan no por procesa e problemanan cu nan haña nan aden. Por ehempel, Si nan pasa algu, pasa un un suseso pasa nan den nan bida, nan no por deal kuné bon. Ok. Esei tambe por haña. Aki nan den e revista tambe e ta bisa bo, ora un hende hasi daño na su mes, e ta trata pa logra e siguiente metanan kual ta kastigá su mes pa foutnan kometí. Ok. Tendendo e parte ki kastigá su mes pa foutnan kometí. Esaki por tin ke ber tambe, por ehèmpel, si un hóben, pasobra mirando ki ta bisa bo ku hopi adolesente tambe ta pasa den esaki. Pero promé ku mi bai den e pregunta aki, hende grandi tambe ta pasa outo, ta praktiká outoleshon? Bo ta hende grandi tambe sigur. Asta bo ta hende grandi tin bia ku ta ama sele dor di traumanan ku nan tin ku nan a pasa den komo mucha, ku nunka nan a deal kuné, anto ora nan bira mas grandi e kosnan ta bin ariba, anto nan ta bai nan por hasiele. Bo ta hende grandi tambe sigur. Dus eigenlijk si nos para ketu e no ta mará na edat. No. Ok. Dus e yuri bini bek, kastigando nan mes pa su foutnan. Kier mene yori, Mi ta un tiki pega aki nan. Pasobra m'a comete un fayo, anto mi forma di deal cu e problema ta bay corta mi mes pasobra ta un manera cu mi ta straf mi mes pasobra segun mi, mi no a haci loke ta corecto. Anto bo sa e hopi be straf nan mes pa fayonan cu nan a haci of castiga nan mes pa fayonan cu nan a haci. Hopi den cierto caso tin te maka por ehempel cu hende a wordo viola. Anto nan ta pensa cu hey ta mi mes falta, ta mi mes ta yama hende afo of manera di bisti of m'a bisa un cos cu mi mester a bisa dus nan ta busca e falta esaki nan mes. Hopi bes nan mes falta pero nan ta prat nan mes an ta manera como si fuera ta nan mes falta. Ok. Dus señora mi por mi por bisa e ora ese señora Sarah Jane ku e tin ke ber ku karga di konsenshi? Nos por bisa esei? Bo sa ku bo ta keda kulpa bo mes di kosnan ku. a sosodé pasobra bo paña bo ku esei tambe. Algu a bai robes, kisas e no ta ni bo falta. No. Pero bo ta keda kulpa bo mes dor di keda bisa, si lo mi no a hasi asina aki, lo e ta asina aki. Sin ta p'esei, sin ta por motibu di esaki, e koke lo a bai otro. Ke men, bo sa, mi ke p'esei mi ta bisa, e por tin ke ber ku ta karga e konsenshi? Òf no, e ta kai den otro ángulo? Sigur mi ta kai tòg den otro ángulo. Pasobra e no ta bisa ku hende no tin kons, òf si nan tin mes ta di mas e ora, no di ménos. Pasobra e ta tuma karga di otro hende riba dje terwèl e no hasi el'e. Por ya, e konekta mas hopi bek dor ku e no ta tur hende tin konfiansa pa papia kuné, pasobra magina bo den situashon ku el a wòrdu di di rape bijvoorbeeld. Si e tin un hende ku e por a papia kuné, E hende lo splik'é ku no, bo no a yama e hende afó. Pasobra si kiko bo hasi no e tin derecho di mishi ku bo sin bo ke. Pero si no tin hende papia kuné, e mes ta kuminsá papia su mes, bisa su mes sierto kosnan, anto e ta kuminsá kere e kosnan ku e mes ta pensa. Dus mi ta sigur ku e tin te maken ku bo ya un sikólogo, un sikólogo lo por splika esei mas mihó di mes, ku e tin te maken ku konsenshi, pero mi no ta kere ègt. Juist, dus e ta gewoon un kuestion di Manera e ta pará skibí kinan, libra bo mes for di e situashonnan, anto di e forma ei bo ta hasi e lidor di kòrta bo kurpa. Awor tin e kòrtanan ku e hendenan ta hasi, pasobra mi ta puntra mi mes, Ta nan e ta e ta un forma specifico of no ta maak uit con nan ta corte dus gewoon bo ta cortele por ta na pols na pia na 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 bel tin. Nan ta cierto camino nan ta corta hopi hopi na man berdad na nan pia na nan pecho dilanti si nan ta corte hopi bia hopi bia na man bo ta mira hendenan cu nan man ta corte si bo wak asina aki e ta. Horizontal, bo ta bisa si. Dus nan ta nan ta korte di ari bai ariba, nan ta korte di banda, nan bisa asina. Juist, nan ta korte di banda. Si, pasobra esei tambe ta algo si bo ke mata bo kurpa eigenlijk, bo korte di règt, bo por hasi mas daño. Terwijl asina aki. Ke ora bo korte di banda, e ora ei ta gewoon bo ta keda tene satisfakshon, pero bo no ta mata bo mes. No. Ok. Aki nan. Of asina nan ta bisa anto, nan bisa asina. Aki nan den e revista e ta bisa bo tambe ku e hende ku ta praktiká outolesion ta mustra ku e no tin mester di yudansa. Anto e ta sinti ku e tin dominio riba su kurpa, ke men su emoshon òf e situashon spesífiko ku ta den di su bida na e momentu ei. E ora ei mi pregunta ta, Kon un hende ta hasi rekonosé un persona ku ta praktikando outolesion? Pasobra si e ta mustra ku e no tin mester di yudansa, bo no ta bai verwagt ku e hende ta kometé esaki. Anto di e no tin, e no por risibí yudansa tampoko. Pasobra si e ta emoshonalmente instabil, si ta debí di strès, depreshon, Por be einan. Am ta un forma ku e ta hasi pa kastigá su mes, pero e ta hasié den sekreto, pasobra e ta mustra kinan den e revista, e ta mustra ku e no tin mester di yudansa, e no ta, e ta mustra anto ku e no ta habrí òf e no por risibí yudansa. Anto mi pregunta ta, pero kua ta e señalnan i ora ku bo por mira ku un hende ta leshoná su mes ku tòg bo por yud'é di un manera òf otro promé ku e kos por bira pió? Sé ke sierto bo ta mira ku nan ta bisti kosnan pa tapa e heridanan òf e dañonan ku nan wòrdu hasi, anto pa bo no mira e, pa bo papia over nan ta bisti kosnan manga largu òf anke ta hasi hopi kalor bo ta hende kos manga largu òf kasonnan largu kada be semper nan ta dèk nan parti di kurpa modo ku bo no ta mira e daño ku wòrdu hasi. Ku ta hendenan ku tin nan no ta. Ku nan ta konsiente ku nan por buska yudansa serka otro hende. Dus nan ta buska yudansa serka nan mes. Nan ta proba di nan mes deal ku nan problema òf nan daño ku nan wòrdu hasi. Akinan den e revista e ta menshoná bo tambe kemaduranan. Dus mi pregunta ta ke men aparte di kòrta nan ta kima nan kurpa Kima nan tambe, kurpa, si. señora Sarah-Jane? Hinka nan kurpa ku sierto Obhetonan skerpi, si. Wow. Kòrtan kurpa, si. Wow. Oyente, bo ta skuch'é aki nana, dus parando ketu riba e e parti aki, pakiko hende ta praktiká autoleshon, bo ta mira e. E motibu pa kual ku ta hasi esaki ta debí na e instabilidat emoshonal, nan ke libra nan mes. An de paso, otro un kos ku e revista tambe ta menshoná ta pa bo por blòkia rekuerdonan difísil ku e hende ta pasando aden. Anto señalnan ku nan ta hasi esaki, des ku bo por mira òf dedusí ku un hende ta hasi esaki, ta bisti kosnan manga largu. Ke mester ta tapa su kurpa konstant. Bo sa, e ta laga bo pensa si, señora Jaredjin, pasobra den un pais manera nos ta bo no ta verwagt un hende ta ku manga largu, pia largu, kos kos pia largu. Sin embargo, bo ta haña bo ku hendenan tambe tin problemanan ku kutis, anto pa e motibu ei nan ta skohe pa hasi esei. Dus, adishonal di e señalnan di bisti kos manga largu, tin otro kosnan ku mi por para ketu na dje den nan komportashon? Sí, tambe por ta ku ora nan bo papia ku nan over di un kos na man semper, na nan kulpa, semper ta Un excuse nan ta bin cune, na dal mi culpa. Of semper ta e mes ta dal su culpa, semper na mesun caminda. Of si mi por a yuda, mi a corta mi man. Dus nan ta bin semper cu cos, excusenan cu bo ta bisa no, e no ta klop. Dicon semper bo ta bati bo culpa net eynan? Dicon ta semper abo su culpa ta blauw eynan? Dicon semper bo man ta corta? Dicon ta net abo toevallig si bo por a yuda bo a corta bo man? Dus nan ta bin cu cosnan cu no ta klop, pa nan bisa. Awor, segun ku nos a sigui studia un poko mas profundo di esaki, bo ta mira ku ta un hábito ku ta pasa hopi den nos hóbennan, den nos adolesentenan, ounke manera wòrdu menshoná, tur edat ta hasi esaki. Sinembargo, bo ta mir'el tambe hopi frekuente entre e edatnan mas yòn. Dus, ora ku e hóbennan ta. Si tin un hoben ku ta hasi outo man pone un mayor tin su yu den kas ku ta komete e ku ta praktika e outo leshon aki, bo ta mira ku oke e ta gusta bisa su manga largu, anto di manera ta bisa e tin su esküs, no mi ta sinti mi komodo mi ta gusta mi mes asina aki. Anto aparte di esei mi ta bisa e ta un persona ku bo por bisa ku e por rasoná optimal, trata optimal, aparte di esei ku bo ta bisa ku tòg bo no ta mira e pasobra wak tin hende no, señora Sarah-Jane, nan ta mustra ku un outoestima asina haltu, asina fuerte, sinembargo tòg den otro banda e no ta ok. Ma den laatste nos a tendele loke a pasa e kaso ultimo di e Miss Universe ku a komete suisidio. Y un hende no por a kere. Dus tin hende cu ta stra uit asina bon, sin embargo toch nan tin un problema interior. Anto den e caso di e autolesion por ta un mayor cu tin un hoben den cas of un adolescente den cas cu ta practica esaki. Tin cosnan otro cu e por para ketu en dje bisa, ey bo sa, no, e mucha aki e mester tin e cos aki. Of bo por bira bisa tambe cu, no. No tin nada, no tin nada, gewoon teniendo e locual cu nos ta mencionando aki, ta gewoon busca pa wak na su, bo sa, na su curpa si bo ta mira algo. Bo mester ke esey mes ta hopi, si bo bay bek seki hoben, mi ta bolbe bay den mi ramo di trabou, so esey ta mi, loke mi tin, ta mi referencia kada. Ta p'esei ta hopi importante komo mayor ku bo tin bon kontakto ku bo yunan. Ku nan ta sinti nan kómodo ku kalke kos, ku nan tin un konfiansa ku bo. Ku kalke kos ku pasa pasa nan, ku nan por bin semper serka bo. Ku fe loke kos ta ku anke por ta por ta algu ku nan a hasi robes òf algu asina ku nan por bin serka bo tòg òf ku nan tin un persona ku nan un persona di konfiansa ku nan bo papia ku papia kuné. I mi ta kere ta bon si bo ripará ku bo yu ta hasi outomutilatie pa buska yudansa profeshonal. Na momento ku kuminsá outomutil'é su kurpa daño, el a pasa un grens kaba ku kasi kasi bo mes no por yud'é mas. Ke mester yudansa seka un sikólogo òf tin bia a seka un sikiatra. Wow. Dus no ta zomaar pasobra bo mira bo yu a kòrta man, bo ke bo papia bo tin un bon un bon kombersashon kuné anto e no ta siña mas ta kla. No. E mester bai bo mebe yu outomotiler, bo tin ku buska yudansa profeshonal p'e, sea ku òf un sikólogo òf un sikiatra, pasobra e ta leu ta bai kaba. Bo mester ta promé ku bo tin un bon konfiansa ku bo yu, ku e ta papia su kosnan ku bo, ku bo papia kuné, wador ku e no ta bini na situashon ku tin ku hasi su mes daño. Eenmaal ku pasa e grens ei, bo tin ku buska yudansa un profeshonal pa yud'é. Wow. Oyente, nos ta ban un break kòrtiku asina laga informashon aki sak i ora ku nos bini bèk nos ta ban den e e otro parti ku nos ta ban para keda dje kon bo por yuda e hende i kua ta e tratamentunan ku bo por hasi bo sa pa un hende ku ta praktiká outoleshon. Nos ta bèk un djis. Bo Prioridat, nobo nobo pa e luna di febrüari, ku su título Epigenétika i Beibel. Bo ta kla p'e? Un revista kargá ku informashonnan balioso, manera semper bo a bin ta kustumbrá. Bo ke sa algu di e tópikonan ku tin den dje? Wèl, den e revista aki lo bo haña tópikonan manera Outoleshon, kousa, señal i kon pa kuida. Tambe, kon pa mehorá bo bida spiritual i tambe kiko Hesus ta hasiendo pa nos aktualmente den shelu. Tur esaki i mas den bo Prioridat di luna di febrüari intitulá Epigenétika i Beibel. Buska di bo awe mes! Pa pregunta òf pedido, app nos na 685 40 37. No lubidá di skucha nos tur djadumingu live riba Radio Delta 92.7. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. I nos ta bèk huntu ku bo oyente. By the way, nos ke bisa bo si bo tin pregunta, si bo tin komentario relashoná ku e tema, laga nos sa esaki libremente. Pasobra manera nos a bisa e tema ku ta promé bia bo ta skuchando, pero mi ke bisa bo oyente e ta un realidat. Dus, ku e outoleshon aki, bèrdat ta sosodé hopi bia ku e hende di mas serka di bo. Hende ku ménos bo ta spera, e ta esun ku ta praktiká esaki. Enton, de paso, aki den e revista e ta menshoná bo tambe, manera señora Sarah Jane ku ta maatschappelijk werkster, I e ta gezinsvoogd, e ta e ta kon e ta haña esaki konstantemente riba su vèlt, ta para ketu ku e hende e tin herida ku frekuensia na e sier den e sierto patronchi. I men por ta bo ta mira bo amigu, bo amiga òf bo yu, bo ta mira konstantemente ke tin kòrtá na pòls, e tin kòrtá na. Pia to pero adishonal di esei bo tin kòrtá na kurpa tambe ta kon malu mundu por ta ta kosta pa para ketu na dje un ta asina señora Sarah Jane. Mi ta kere si mi por sigui hak e loke mi a kuminsá papia ora kaba over di kontakto ku bo mester tin ku bo yunan den e kaso aki. Mi ta kere ta bon pa pasobra nos tur ta responsabel pa otro, ta mi asina. Una no ta mester ta bo yunan so, por ta muchanan ku bo ta dil kuné òf komo dosente den klas bo por ta bo por tin un studiante, por ta bisi. Por ehèmpel, muchanan ku ta wòrdu maltratá na kas, emoshonalmente, seksualmente, psikologamente, diferente manera, ku nan no tin kaminda pa papia, nan no tin hende pa papia kuné, anto hopi bes bo ta haña nan ku nan ta bai, nan por bai outomutilá, ta nan manera pa nan deal ku nan problema. Por ehèmpel, algu tambe ku ta pasa hopi ta muchanan ku ta wòrdu pèst na skol. Nan no tin amigu, nan no tin nada, nan ta tenta nan na skol. Anto na cas bo hopi mayornan ta bagitalisá e cos, bisa a intentá bo bisa nan laga bo of bo mester por defendé bo mes of algo asina, pero tin bia foral ora e muchanan den puberteit ku e muchanan ta por ta hopi insegur nan mes, si nan wòrdu tentá e kos ei por bira ègt un trauma pa nan, anto si nan no haña un hende ku ta skucha nan, un hende ku ta guia nan bon den esei, nan por bai nan por bai outomutilá nan mes. Aki nos oyente ta puntrando nos, esaki ta ke men e outomutilashon, dice outoleshon, e ta algu fysiek of e ta algu geestelijk? Nan ta bisa den e artíkulo den ke ke ta algu fysiek, pero e si e ta algu fysiek pero e konsekuensianan ta bira psikológikamente di mes, dor ku ta algu den bo mente ku bo por dil bon kuné, bo ta hasi elei. Anto bo ta bo ta bo tin ku balance ku un psicologo of un psikiatra pa yuda bo deal ku e problema. Dus mi ta kere e ta kuminsá fysiek pero bo ta kaba si e ta bira algu psikologikamente si. Pasobra tin bia si ta si ta depresivo ta of ta trauma of sierto kosnan por yega asta na leu ku bo mester remedi. Anto ora bo ta manda ku psikiatra so e por distribuí remedi pa yuda bo deal ku bo depreshon Of kosnan ku bo no por deal kuné mes. Dus e por bira algu psikis. Akinan den e revista tambe ta sigui menshoná ku esnan ku ta hasi nan mes daño ta un problema demasiado importante pa ignorá. Anto e ta menshoná ku si esaki ta pasando Mester por dialogá ku e mayornan. Anto si e ta pasa ku bo yu tambe, manera señora Sarah-Jane a menshoná, bo ta papia ku e mucha, papia ku un dòkter, papia si ku un profeshonal. Awor, mi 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 pregunta ta, kon bo ta aserk'é? Pasobra ora ku un hende sufri di depreshon, anto ku e ta emoshonalmente instabil, e no ta fásil pa bo drent'é. Ok, dus bo ta mira e señalnan weliswaar, pero bo tin miedu tambe pa e por sera su mes of pa e por rechasá bo dor di trata bo mes bo di un sistema kermen anto bo tin tendensia di hasié mas pió en bes di drechi. Dus mi pregunta ta, kon? Un kosnan hopi importante ta konfiansa. Ok. Pa bo, pasobra ta un kos basta serio pa e hende, anto ta un kos basta pisá e hende ta pasando den. Dus pa e papia ku un kos ku bo ku e no por papia ku niun otro hende, e base di konfiansa mester ta ei. Bo mester buska un manera si ta un hende, si ta bo yu, si bo no tin e base di konfiansa kuné, tin ku buska manera pa traha esei. Pero si ta un hende, por ehèmpel un dosente na skol, of un lider di un patfirma of algo asina, dor di papia, cuminsa papia cu mucha over di su su scol, su amigunan, ke gusta haci, bo boliche. So poco poco si bo tin algo semper bo bisa kimi nos a papia semper over di cos ey, pasobra mi ta yabu hopi importante, anto mi ke pa cosnan cana bon cu bo, dus bo tin cu busca pa haya un base di confiansa, mi wak den mes tipo di trabou, hopi bes nos ta prueba di haya. Ta riba e base di konfiansa ku e mucha, e hóben den e kaso aki, anto apalamente ku bo por kuminsá puntr'el kon bo situashon ta na skol, kon ta bai na skol, kon ta bai na kas, kon ta bai ku kon ta bai ku bo amistatnan, ku bo klup di kende bo ta bai. Dus pa bo haña sa un tiki ki ta biba den e e hóben aki. Anto ora bo ripará ku e ta kuminsá konta mas tantu, anto e ora bo por yega sigui dje i puntr'el bèrdat. Ey, mi a ripará, por ehèmpel, ta kòrta bo kòrta bo man, bo papia over dje. Pero bo tin un base hopi konfiansa, bo ta sinti ken tambe ta konfia bo, so e por klap sera o kuminsá papia kuné over di kòrtamentu ey. Sí, sí, pasobra bo ta drentando algu hopi privá di dje. Hopi privá di dje, sí. Ok. Awor den e caso si bo ta mira un colega di trabou awor, señora Gerangeli, mi den e caso pa hoben e ta asini, pero mi ta nota cu mi colega ta asini, anto mi ke yud'é. Tambe bo mester e base, bo mester e confiansa cune pa bo papia cune de over so, mi ta bisa tabata un cos hopi di e hende mes, anto. Bo por yega papia kuné e por òf kuminsá hui bo òf bo no ta e ta bin ku smusha manera por ehèmpel ta dame dal mi kurpa òf no ainda nada yu ta un kos chikitu òf algu asina dus tambe atrobe bo mester tin konfiansa pa e hende por papia ku bo erover anto. pa mas lie posibel bo bo avis'é, adviseer'é pa e bai un profeshonal. Yes. Pasobra un ta un kos ku zomaar bo por papia ku hende yud'é ku su problema. Ègt e mester, el a pasa, bo ta bisa, el a pasa un limite kaba. Sí, E mester di yudansa profeshonal. Den nos kaso nos muchanan hoben nos ta manda nan ta nos ta verwijzen door na un sikólogo òf dependé kon Den klenchi ta ku su mes hasta na un sikiatra kaminda e ta haña e guia, terapia, e ta siña deal ku su emoshon na manera sano, e ta siña deal ku traumanan ku e por a pasa den pasado. E profeshonal diferente e profeshonalnan ei tin diferente terapianan ku nan ta pas tu ku e muchanan pa nan yuda nan òf nos hóbennan pa nan yuda nan deal ku e problema. Tin bia asta e muchanan ta Hastiel pa nan por papia bisa bo mes ta kiko e kos ta. Pasobra kosnan ku nan a maka mei komo mucha chikitu nan no ta kòrda. Anto sikólogonan tin nan terapianan ku nan ta hasi ku e muchanan òf sikiaternan ku nan ta yama e kos ku nan a pasa aden komo mucha ariba nan ta sak'el anto siña nan dil kuné òf nan dan tratamentu den dje. Yes. Aki nan nos oyente ta bisa nos bon tardi, un tema hopi importante. Saludo pa Sarah James aki di parti di Yalin. Nan ta bisa, mi pregunta ta e autolesion por hiba nos facil pa un hende haci suicidio? Si. Toevallig semper ta pensa combinamento pa wek da di Yalin. Si, berdad. Si e no haya tratamento anto e sigui bay, E problema ta di mes mas grandi, ha, e no por deal ku e problema, e haña yudansa si bo ta emoshonalmente instabil òf si bo tin un di e eetstoornisnan ku bo no ku bo stòp di kome por ehèmpel, si bo por mata bo kurpa si. Akinan tin un persona ta menshoná nos tambe, e ta bisa ki e ta kere ku e mucha òf e persona por ta poseí pa un mal spiritu. Por ta. Bo sa parando ketu riba esaki, mi tin ku bisa, mi mi ke para tòg un tiki ketu na dje pasobra tin mitonan tambe tokante di autolesión. De paso, konforme e e estudio ku a wòrdu hasí dor di Recovery Village na aña 2021, diesete, sorry, diesshete di ògùstes ku a wòrdu publiká, e ta bisa bo netamente ku eigenlijk un di e un di e mitonan ta ku práktikamente ku e por tin ke ber ku spiritismo. Ok, e ta menshoná den e artíkulo. Sin embargo, wak bo wak den e mundu kristian, bèrdat, den e mundu kristian, tur lokual ku ta kontra pa hasi bo kurpa daño, ya e no ta di Dios. Esei, esei ta un realidat, pero tòg mi ta un poko kouteloso pa bisa ku e hende òf, ey, bo sa, Tin ke ber ku spiritismo, pero mi ta kere ke tin ke ber mas bien ku e hende tin un problema. E hende tin un doló, anto e hende tin mester di yudansa. Pasobra e ta bisa, un di e motibunan pakiko un hende ku ta praktiká tambe e outolesion, un di e motibunan, sòri, ku e no ta buska yudansa, pasobra e ta keda manera ku, ey, mi ta buska atenshon. Ok, te pasa di artíkulo ki tambe ta menshoné, e ta bisa ku, ah, no, mi no ta bisa niun hende nada, pasobra e ta keda manera ta atenshon mi ta buska, anto ke pa un hende, juist e no ke tur e atenshon. Dus ora ku konstant bo keda puntr'é, kon ta ku bo, hey, bo tin un bosidansa, e pa e e ta nèt Kontrali. Dus den su kaso, e ke mas bien ta, Mi ta den mi huki akinan, mi tin mi doló, pero laga mi. Sí. Si bo bai bek riba e pida ku e ta bezeten a bisa so, wak, mi ta kere tur kos bo por bisa ku un hende por ta bezeten di mes. Sí. Anto manera bo a bisa tur kos ku no bon asina no ta di Dios. Por ta, pero mi no ta bisa ku e ta, e por ta. Pero e significa cu laga nos bisa cu bo pensa cu an e e menor aki of e hoben aki ta bezeten, dus haci bon oracion saca e spiritu malu, e cos a pasa. Sí. No, pero tin bia e cos e por da, nos no sa, pero over het algemeen tin otro cosnan ta hunga rol. Dus manera nan ta bisa tambe. Emocionalmente instabil, tan trauma, traumatico cu nan a pasa den, etcetera, etcetera. Bijvoorbeeld. Aki nos tin bisa nos e mucha sintomanan aki hopi bia. Nan tira nan mes. I e ta bèrdat, manera nos ta menshoná aki nan ke men nan ta sluit nan mes af pasobra nan no ke nan no ke eigenlijk e atenshon. Nan tin mester di dje, si nan tin mester yudansa, pero ta juist ta dor ku nan no kere nan ta sera nan mes. Otro oyente ta bisa nos, by the way, felis atardi Joseph. E ta bisa, bendishon ruman Reniska, felis atardi, bendishon pa bo tambe Joseph. Aki nan tin un otro hende ta bisa, nan no ta contento y ta teruggetrokken, nan ke confiansa tambe, anto e e parti cu nan tin mester di e confiansa esaki ta hunga un rol. Esey ta bisa aki nan e oyente, dus nan ta nan no ta contento y teruggetrokken, anto nan confiansa tambe ta hunga un rol. Sí, ta bisa mi sa cu Si bo no tin konfiansa kuné, e no ta bai logra bo, e ta bai hui bo eigenlijk. Yes, yes. Anto e muchanan aki tambe hopi bia nan no ta felis. Di ber, wak, de paso, si bo ta kometé aktonan ku ta hasi bo kurpa daño, e no, e no por ta felis. No. Anto mi ta kere definitivamente ta un hende bèrdat ku Mi ta bisa semper, bo mester buska yudansa di Dios. Bo mester hala mas serka di Dios pasobra ta Dios so por yuda bo deal ku problemanan emoshonal. But basta e ta ta e a krea hende no ta asina Sarah Jane? Sí, ta bèrdat. Anke esei ta bèrdat, pero esei no nifiká ku si bo ta serka di Dios e kos aki no por pasa bo. Splika esei. E ta Dios ta di mes ta loke nos a tene na dje, e ta nos base. Ku nos ta steun riba dje, pero kòrda bon tin maldat tambe den mundu, tin kosnan no bon tambe den mundu, tin hopi influensia no bon tambe, nos muchanan awendia ta wòrdu influensiá dor di hopi kosnan no bon, dus ta hopi importante ku nan tin e base kristian, pasobra ora ta si ta asina lo ta ku nos muchanan den e mundu di kristian no tin niun hende ku ta outomotileer, loke no ta klòp di mes, pero. Esei ta un base, pero ta nifiká ku pasobra bo ta un kristian, pasobra bo ta pegá na Dios, bo ta, esei ta keda leu for bo, pasobra tin e maldat efo tambe ku ta buska yu di Dios nan tambe, i foral nan. Pero e ta, e ta ègt, e kos aki ta ègt un, e, e, e stoornis aki, laga mi asina, ta ègt un. Un stoornis basta pisá. E ta parse un kos manera ku aki nan ta kòrta kurpa anto ki adishon nan mester ku pero e ta e ta hopi pisá pasobra manera awor ei nan a puntra ke por lei na ku nan por mata nan kurpa si si bo no hasi nada kuné bèrdat bo tin ku yu e nan aki mester di yudansa e nan ku ta pasa e kosnan aki mester di yudansa anto por yuda nan pasobra mi mes a maki diferente me kaso mei di klientenan ku Ta tabata automotileer ku nan a haña e yudansa adekuá i nan stòp di hasiel. Dus e signifiká ku e e ta stòp zomaar, pero nan mester yudansa profeshonal. Tin un kaminda ku nan ta deal ku nan problemanan i nan ta nan por stòp. Yes. Anto manera e artíkulo ta bisa aki tambe, e ta hiba na suisidio, pero e ta ègt un un stap promé ku suisidio. Ke mi no ta mata mi mes, pero mi ta hasi mi mes e daño. Yes. Tantu ku siña deal ku nan problemanan, ora nan siña deal ku nan problemanan, anto nan ta mira ku tin hopi maneranan sano pa deal ku problemanan soba lo bo keda e problema. Soba e momento ku bo haña bo terapia ku tur e kosnan ei, no significa ku despues di esei bo bida ta sigui un sin niun problema. Lo bo ten ku bo na bida lo bo tin hopi problema, pero nan ta siña deal na manera sano ku nan problemanan. Yes. Anto yo rei por ultimo, clausurando awe tardi, señor Sarah-Jane, mi pregunta na bo ta, un hende cu ta scuchando nos actual, el a mira tur locual cu nos ta papiando aki, pero e ta esun cu ta practicando. Ki palabra bo tin pa un persona cu ta practicando autolesion? Mi ta kere ta hopi importante pa e persona ki busca yudansa. Na Kòrsou nos tin diferente sikólogonan, nos tin sta un menor, e por bai na yuda bo yu, nos tin Skuchami, entonces nos tin diferente lugar na Kòrsou ku por yuda bo pa bo deal kuné. I no keda sinta bo so, pasobra bo so no ta sali afó. Bo mester di un yudansa, si bo ta kòrta bo kurpa kaba òf hasi bo kurpa daño, yudansa profeshonal i no zomaar un bisiña òf un bon amiga, nò. Bo papia ke bisiña ke bon amiga, pero bo papia otro problema aki, pero ora bo topa problema numero dos, bo ta bolbe deal mesun kos, pasobra bo no a siña kon bo tin ku deal ku bo problema òf bo no a deal ku e problemanan ku bo pasa aden ku nunka bo no a wòrdu konfrontá pa bo deal kuné. Dus lo mi a advisá e persona aki pa buska yudansa profeshonal. Anto papia ku bo dòkter di kas, bo dòkter di kas ta bisa bo presis unda bo por bai i ken por yuda bo. Pasobra kòrda bo ora bo hasi bo kupa daño, si bo ta un mama, si bo tin bo muchanan, bo ta hasi nan tambe daño indirèkt. Si bo ta un hóben, e momento ku bo hasi ses aki, bo ta hasi bo famia tambe indirèkt daño. I si bo buska yudansa, e ta pa abo bon i bo famianan tambe. Señora Sarah Jane, un miyon di danki. Enton por ultimo, prome ku nos klausurá, laga mi laga nos basa nos ultimo komentarionan akinan. Nos tin akinan ta bisa, Joseph Beuker ta bisa nos dos forma, unu ku ta un disturbio mental ku ta pa e persona no por ekspresá nan mes vokal, anto hopi ta mudo i no por bai i no por tende. E otro ta ku e persona ta sinti falta di amor i atenshon i ta hasi uso di esei pa haña atenshon. Morde nan mes i kòrta dolor i sanger ta laga nan sinti satisfecho. Ya, ami ta bisa, mi ta bisa satisfecho, pero konforme artíkulo tòg ku tòg no ta un satisfakshon, pero ta un forma pa skapa nan mes for di e problema. Akinan nos tin Alejandro Wittevoort ta bisando nos tambe aki. E ta bisa ku den su eksperensia tambe, na momento ku ora ku nan ta hasi e orashon pa hende liberá nan mes for di spiritu malu, nan ta hasi e ta kometé e akto aki. Anto ta bèrdat, tin diferente formanan i motibunan pakiko e aktonan aki ta wòrdu kometé. Sinembargo, Esaki spesífiko ta e hende ku tin un problema, enton souiso e tin mester di yudansa di Dios. Pero tur kos ta un proseso, kada hende ta deal diferente. Dus, manera Jaredina a menshoné, bo ta hañ'é den e mundu kristian tambe, bo ta hañ'é den e hendenan di iglesia tambe. Sinembargo, mas serka bo hala serka Dios, bo pidi Dios yuda bo, bis'é bo problema, bis'é bo situashon, e ta yuda bo den e proseso. E bo no tin ku sinti ku abo ta Hesu ami ta esei mas malu òf e hende ku ta hasié ta esun di mas malu. Sinembargo, esei ta su forma diferente di atendé ku su problema ku no ta e mehor forma. No ta e mehor forma. Pero, tiki tiki, segun ku e ta hala mas serka di Dios i realisando ku lokual ku e ta pensa ta hasi no ta korekto i e por sali for di dje dor di buska yudansa, nos ta yega na un solushon. Aki nan ta bisa nos e tema ta hopi interesante. Swinda Bertels, hopi bon. Danki pa kompartí, danki pa bo sintonia, Swinda. Asina nos a menshoná tur nos komentario awe tardi. Oyentenan, un miyon di danki pa boso sintonia. Señora Sarah Jane, bo último palabranan pa nos oudiensia? Sí, eigenlijk vooral den e temporada aki awor ta bai un tiki mas mihó, pero vooral e temporada ku nos tabata hopi será ku tur hende no tin mag di bai sigui otro, bo no tin kontakto ku otro etcetera, kòrda pa nos kier pa otro si tira bista pa bo bo konosínan, bo muchanan, amiganan, hendenan ku bo sa ku ta nan so, tira bista pasobra nos ta humano i nos mester di otro. Nos tin ku habri nos wowo, nos tur ta responsabel pa otro. Hai bo wowonan anto semper ta un hende di konfiansa pa bo ser kerinan, esei ta hopi importante. Bo scuch'é oyente. I na final e revista ta bisa Juan dies dies, Hesus a bisa, Ami a bin pa nan tin bida, i pa nan tin'é na abundansia. Pues oyente, abo ku ta konosé un hende ku ta asina, kisas abo ku ta asina, manera bo a tende señora Sarah Jane ku ta un maatschappelijk werkster a bisa kaba, Mi ke agregá djis e pida aki, tin bia ora ku bo kabi papia, bo tin sinti tendensia di sinti bo mes pehor, pero sabi ku bo no ta úniko. Bo no ta úniko den e situashon. Pues, buska e yudansa, hala mas serka Dios, anto tiki tiki bo ta sali afó. Pasobra manera ta bisa, Dios a bini na mundu pa ami ku bo tin e salbashon i pa ami ku bo tin e felisidat berdadero. Pues, nos ku sa di un persona, laga nos duna e yudansa, anto yuda e persona ku e tin mester plenamente den amor i abo, manera nos a menshoná kaba, Hala mas serka Dios i adishonal e yudansa. Oyente, esaki ta tur kos pa awe tardi. Ami Renisca Mote realmente ta un plaser i otro siman ku Dios ke nos lo kontinuá ku un otro tópiko interesante kual ta epigenétika i Beibel. Interesante no? Pues sintonisá nos otro siman ku Dios ke. Señora Sarah Jane, danki pa ta huntu ku nos i otro siman. na e mesun ora, na e mesun emisora. Ami ku bo lo topa ku otro tópiko di bo revista Prioridat. Chau chau! Bo Prioridat, nobo nobo pa e luna di febrüari, ku su título Epigenétika i Beibel. Bo ta kla p'e? Un revista kargá ku informashonnan balioso, manera semper bo a bin ta kustumbrá. Bo ke sa algu di e tópikonan ku tin den dje? Wèl, den e revista aki lo bo haña tópikonan manera, Outoleshon, kousa, señal i kon pa kuida. Tambe, kon pa mehorá bo bida spiritual i tambe kiko Hesus ta hasiendo pa nos aktualmente den shelu. Tur esaki i mas den bo Prioridat di luna di febrüari intitulá Epigenétika i Beibel. Buska di bo awe mes. Pa pregunta òf pedido, app nos na 685 40 37. No lubidá di skucha nos tur djadumingu live riba Radio Delta 92.7. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. Hey you. Nu bij iWish een tweede merkbril of zonnebril helemaal gratis. See you. Er komen steeds natuurlijk meer, naarmate je het moeilijker krijgt als ploeg, er komen er allerlei wijze heren die hun mening hebben over oud-trainers, mensen van de pers. En dan ben ik er hartstikke blij om dat dat gedeelte in ieder geval je min of meer mensen de mond kan snoeren. Henk Fraser, wie staan er allemaal naar jou te roepen hier in het traphuis? Mijn vader en mijn reservevader, neefjes, ja. Mooi om dat zo weer met elkaar te kunnen vieren, denk ik, hè, hier op het kasteel. Ja, zeker. En als je heel eerlijk bent, in bepaalde fases hebben... Om elkaar. In bepaalde fases hebben we ook de steun gevoeld van het publiek, ja. Ik wilde eigenlijk als eerste vragen, trainer Henk Fraser, hoe groot is de opluchting bij jou? Het is de opluchting over dat we een stapje hebben kunnen maken. Als we willen blijven in de Eredivisie, dan is dit de eerste stap die we moesten maken. En dus wat dat betreft ben ik opgelucht, ja. Natuurlijk is het druk, natuurlijk is er altijd druk. Maar zeker op zo'n zaterdagavond dat en Zwolle en Fortuna Sittard allebei winnen. Voel je dan nog meer spanning vandaag bij je ploeg? Of bij jezelf? Ik ga niet ontkennen dat het een tik was. Maar aan de andere kant, ik heb ook meteen gezegd, ja jongens, over één ding hoeven we ons geen zorgen te maken. Er is niemand die meer ons gaat inhalen. Hè? We kunnen alleen maar naar boven kijken. En zo probeer je een beetje, ja, de frustratie een beetje met elkaar lachenderwijs weg te praten. Maar tuurlijk, het besef is er. We weten donders goed waar we staan. En daarom zeg ik, ik ben hartstikke blij dat we het eerste stapje wat noodzakelijk was om in ieder geval de strijd aan te gaan, die hebben we gemaakt. Maar er volgen er helaas nog een aantal die we moeten. Dan is dit zeker een belangrijke eerste stap en je treedt vandaag gewoon aan met een 4-4-2 samenstelling. Is dat dan misschien toch gewoon het beste recept tegen de ploegen die dicht om je heen staan? Nee, nee, dat, dat, dat is een hele, dan zou ik een hele tactische uitleg moeten geven. En daar hebben jullie ook geen tijd voor. Nee, want maar wij zien natuurlijk dat je tegen Feyenoord en Utrecht wat sneller teruggrijpt naar 3 verdedigers op een rij, 2 opkomende backs. En dat je dat vandaag toch niet doet, maar dat is dan een veel tactischer verhaal dan alleen maar puur een lagere tegenstander? Wij zijn Sparta, dus wij zullen heel erg zorgvuldig moeten kijken naar waar onze kansen liggen en waar de bedreigingen liggen. En tegen deze ploeg met toch wel kwaliteiten aan de zijkant, maar wel ploegen die min of meer aan elkaar gewaagd zijn, dan is een 4-4-2 soms beter om te doen.